Servus Leute, willkommen bei Spielemammo von nageria.net. Heute wieder mit dem Renton und mit dem Raven King. Musik. Und heute spiele ma Rayman Origins. Rayman King. Das sind nur geile Sounds. Wir finden's jetzt schon klasse. Verrückter Hund. New Game. Oh. Ah, jetzt müssen wir ruhig sein, jetzt kommt bestimmt Story. Story. Da war e Vieh und das ist gesprungen. Und das springt und springt und springt. Dann springt. Oh. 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 Hopp, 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 hopp. Die furzende Badwanne. Ah, ne. Ja, die furzende Badwanne. Ah, der Rayman. Jo, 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 im Urwald. Ja, do geht's ab, do is es grün. An jedem Blatt. Do is net grün. Do is komisch. Do is blau und so. Und das is die Oma. Aha. Das is auch net die Oma Rayman, oder? Halt die Fresse! Halt die Fresse, Mensch! Was geht? Warum sind die so bäs? Die sind so verrückt. Und weiter geht's. Oh, der hat ja Schaum vorm Mund, ey. Ach du Scheiße. Erinnert mich ein bisschen an Ren and Stimpy von der Machart. Mhm. Oder Cow and Chicken und sowas. Los, die alt schreie, das interessiert uns net. Opa! Was zur Hölle? Erstmal die Alt gebatscht. Zack, zack, bum, zack, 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 Auge. Den hat's zerfetzt, hab ich das gesehen? Das sind grad so viele Eindrücke. Alter. Eindrückende Eindrücke. So. Press any button. Wo ist der Any Button? Drück any button. Drück's jetzt. Ah! Net Start. Hi. Oh, hallo. Ah, ich bin das Blaue, ne? Oh, lo, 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 lo. Hey, yo, Slappy Hero. Was geht? Also auf A springe ma, sonst kann ma noch nix. Springe. Take a lot of Electoons to fix this time. Bumm. Hä? Ich bin weg. Was? Ich bin weg. Hä? Ah. Ah, okay. Ah! Was mach ich denn? Nix? Ich nemm an, wir brauchen vielleicht. Get him shiny and use Skull Teeth. Okay, dann hole ma die neue Zäh. Aha. Komm, wir brauchen erscht Zäh für den. Ach Gott, is das abgefahren. Das ist ein Frosch, ein Frosch. Ah, weiter. Okay. Das ist ja geil gemacht. Ich bin aber grad irgendwie geflasht und überfordert, aber geil. Hä? Wo sind wir jetzt? It's a jungle out there. Aha. Hä? Hast du B gedrückt? Nee, ne? Ich hab gar nichts gedrückt. Dann war ich das net. Oh, wo sind wir jetzt? Sind wir. Ist da links was? Also die Grafik ist schon mal schä. Schon schä gemacht, richtig geil. Wie so ein richtiger Comic. Richtig schä. Ich kann auch immer nur springen. Oh. Oh, die Titte. Helfrei, die Titte. Die wackeln. Blub. Oh, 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 oh. Oh, fuck. Komm ich denn da hoch? Ah, ah! Was war denn das? Komm ich da hoch? Ich glaub, du musst mir helfen. Ich glaub, du musst mir helfen. Warte, ich komm. Bam. Oh. So, komm, komm. Ich will aber Komm her. Oh, eine Münze. Oh. Oh. Hä, das war Präzision. Was haben wir da gemacht? Bam, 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 bam. Ah, ich spring einfach. Bam. Fuck. Oh. Wir sind beide tot. Noch einmal. Also, wir müssen aufpassen, weil wenn ich e Blubberblas bin, musst du mir helfen. Okay. Ich darf nicht so verrückt spielen, wa? Du bist verrückter Hund, verrückter Hund bist du! Titten, okay. Blubbelblase mache. Runner, runner, komm mit, runner, runner, runner! Runner, runner, runner. Oh, oh, man kann schwimmen. Man kann. Halt! Halt, stopp! Oh, mach mich blubbel. Wie? Uff mich druffspringe. Ja. Ah, mit X dann. Ach Gott. Ich habe Herz. Ich habe abgefahrenes Herz. Oh. Okay, man kann druffspringe. Ich will das Ding da oben. Man kann druffspringe und se kaputt mache. Oh Gott. Okay. Bleib mal still. Das ist Wasser. Kann ich mit dir interagieren? Kann ich mit dir Sex machen? Yeah! Verrücktes Spiel. Oh Gott. Ich trau mich. Doch, ich trau mich. Uiuiui, uiuiui. Nein! Ah, das ist sowas wie der Stern bei Mario. Ah. Ah. Wow! Huh. Das lebt? Ja, wir müssen runter zu der Bitch. Das steht, das lebt. Pass uff, pass uff, pass uff, pass uff! Ja, ja. Aber jetzt! Jetzt hol Mach du's, mach du das. Ah. Naja. Motorbot. I like big booty bitches, big, big booty bitches, oh, big booty. Hey. Okay. Ja, jetzt kann ich dich patsche. Wichser, wie geht das? Baba, baba. Ha, komm her. Ah. Wichser, kann ich abblocken. Wichser. Ah. Nur weil ich fett bin, du Arschloch. Ah, komm her. Ah. Also ich muss sagen, ein Spiel, das von Anfang an schon mal begeistert. Macht Freude. Ach. Huh. Alter, du sollst nicht schlagen, Mann. Da! Hab ich Lebensanzeig? Was soll denn das? Hey, guck mal, die Pilze machen Sex. Killerpilze. Oh, yeah, oh. Ich hab's gepumpt, komm her, ich pump dich. Pump euch alle, pump. Woo. Ach. Mann, bist du schneller als ich. Ha, jetzt bin ich schneller als du. Bam, bam. Da, hoscht. Ich hab ein Herzel von dir eingesammelt. Ach. Boah, das macht mich fertig. Okay, oh, das hat Stacheln. Ey, das ist total verrückt. Es ist aber, also, es ist von der Steuerung her geht's. Also ist gut. Ist schon okay. Was ist denn das? Was ist denn das? Batschs. Ich komm net nuff. Ich mach schon mein Fettangriff hier. Alter. Warte mal. Komm mal her. Komm mal her. Drück mal noch owwe und schlage. Net noch vorne und schlage, noch owwe und schlage und dann spring ich druff. Okay. Geht das? Oh. Ach, das kann man ach halte. Batz! Oh, viel Spaß, viel Freude. Oh, was war das? Ha, ah, jetzt zu kumme machen. Was ist das? Du musst batsche. Arschloch. Jetzt hör auf mich zu hauen, Mann. Weißt du, was das Zeug kennt? Du musst beide Schlüssel. Oh! Das könnt Nigeria sein hier in die Welt. Ja. Und das sind mir. Oh. Oh Gott. Das ist ja geil. Guck mal, die Penispump. Ah, ich gurgel mal meinen Kaffee. Mach das, mach das. Trink mal, trink mal, trink mal, trink mal, ich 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 trink mal. Darf noch gar nicht mehr geschlacht werden. Ich trink mal grad mal Bier. Darf noch gar nicht mehr geschlacht werden. Ah, falls ihr der Abuze-Film gesehen, wenn net, müssen dann noch gucke. Gucken Sie euch an. Oder wir machen eine Couch-Critics-Folge draus. Das können wir machen. Das können wir machen. Wir brauchen bloß flexibel sein und trinkt die Welt auch Äppelwein. Wie der Ottfried Fischer sagt. Boing, boing, boing. Okay, ab geht's. Halt. Hey, weißt du was? Hey, weißt du was? Den Energy. Energy. Ich nehm schon mal alles weg. Nur weil ich in den Zaubertrank gefalle bin früher. Jetzt hab ich überhaupt net gelese, was es ist. Du bist ja dumm! Du nimmst mir alles weg. Oh. Ah, nee. Jetzt hab ich aber was. Bam, bam, bam. Blimche. Oha, bleib mal bei mir in der Nähe. Geh mal net rein, weil ich muss das holen. Lalalala, in der Nähe bleiben, in der Nähe bleiben. Wuhu. Oh. Boah, die erschte zwee Tön hören sich an wie bam, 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 bam. Ach, das kann ich gar net kaputt mache. Ah, ich hab was gesehe. Ich hab was gemerkt, Mann. Wenn du uff diese Bommel hüpfst, wo du springe kannst, und duscht dabei schlage, springst du höher. Halt, das krieg ich noch. Schnell, Raven Ja, King! Ich hab dich! Pump mich! Jawohl! Ich pump dich! Pump mich! So. Ah. Oh Gott! Pump mich! Komm hoch, ich pump dich! Ja! Was eine Scheiße. Warte, warte, warte. Und wow! Und wow! Pump mich! Komm hoch, komm hoch, ich pump dich! Oh. Alter. Ah, das kann man ach pumpe. Und jetzt? Herzel! Und Herzel! Vor, vor! Das geht bestimmt hoch! Das geht hoch! Okay, bleib da stehen, bleib da stehen, bleib da stehen. Müssen wir einen Walljump machen. Ba, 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 ba. Was, was, was? Ah, Alter. Bist du geil an der Wand entlang gerutscht. Schä, wie du Hast gelese, hinne rechts kann man sprinte, sprinte! Drecksack. Hast gelese? Das ist wichtig. Ja, ich seh's doch. Gut. Guck mal. Oh, die Tür. Bam! Ich sammel den Dreck da oben. Ah, das war zu. Tut mir leid. Du bist mal wieder zurück, oder? Warte, komm zurück. Komm zurück. Komm mal zurück. Ich komm, ich komm. So, Holz. Kann ich auch hoch? So. Wie, du kannst mich hoch? Was kannst du mich hoch? Ich kann dich auch tief. Nee, zeig mal, kannst du mich hochwerfen? Hochwerfen. Oh, oh, oh. Zeig, wie du mich hochwerfen kannst. Oh. Zeig's jetzt! So! Okay, du holst die Münze, oh, ne? Und ich bleib da, um dich zu pumpen, wenn was ist. Okay. Okay, machen wir's doch net. Ah. Ja, klasse. Ja. Ah! Jetzt. Ein sehr rasantes Game. Wow! Wow! Du, das ist gefährlich. Das ist gefährlich. Wart, wart, ich hol's. Ich hol's trotzdem. Wie dann? Ah, ich kann's net holen. Ah, pump mich, pump mich. Ich weiß nicht. Nein, ich hätt's doch holen können. Ich hol's trotzdem. Uff. So. Nein, ist immer noch da. Ist das ein Scheißspiel. Ich glaub, das ist so gedacht, dass das net, nein, net, nein, net, nein, da kann man doch pumpen. Ah! Wir gehen halt wieder zurück. Geh wieder zurück. Pump's uff, pump's uff. Ah. Ich schlag dich hoch. Nee, ich trau dir. Du hast mich, du hast mich in die nächste Ebene gepumpt. Woo! Halt. Was ist das? Ich hol's, ich hol's. Ich mach Gegner kaputt. Ein geiler Scheiß. Wie geht's denn noch weiter? Guck mal her. Ah! Nein! So, wart, wart, jetzt holen wir's, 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 komm! Ja. Oh, genau. Wundergut. Ah! Bist du? Ah, da bist du. Da oben. Bist du, hab ich schon. Yeah, also wir müssen, yeah, yeah, diese rosa Dinger hier sammeln. Ach, ja. Bum, bum, bum. Oh. Boah, guck mal, was der mit der Stange macht, ey. Ah, der pisst, ne? Egal. Oh. Meine Pipi. Oh. Mister Pipi. Oh. Kann ich dich schlagen? Ey, tu du. Ich find, mein Fress sieht geil aus, wenn man so. Das ist so geil comicartig gemacht. Das ist der Hammer. New Character unlocked in the Snoring Tree. Renton, was hast du denn eigentlich für das Game bezahlt? Und wo hast du's denn eigentlich her? Ich hab's aus England, ich bin frisch aus dem Urlaub. Aus dem Urlaub, komm her! Ja, der Rentoni, der war in England. Was ist denn jetzt? Kann ich jetzt? Das ist was Rotes. Ich bin, guck mal. Ich bin ach en Rayman. Ja, en blaue. Aber wenn du hier owe druff pumpst, bist du, glaub ich, wieder annerscht. Willst du en annere sei? Nee. Ja, ich hab den do ausgewählt, deswegen. Huch. Aber kumm mal mit, vielleicht kann ich dich auch wieder zum blaue Vieh machen. Oh. Do könnt ich dich wieder. Ja, dann will ich lieber so. Hä? Mann! Wie hast du denn das gemacht? Wie du das gemacht hast, hab ich mich auf dich gestellt, Mann. So. Ah! Drück mal noch owe. Ah. Und jetzt. Lalalala. Halt! Halt, das. Ey, nee, der will ich net sei. Ich will de Rayman sei. Drück nur nochmal noch. Guck mal hierher, du. Oder spring druff. Spring druff! Bam! So, und wenn ich jetzt sag, spring ich mal. Jetzt! Oh, du springst höher. Oh, schön. So, zurück. Ja, aber jetzt net springen dann. Kein Bock mehr auf den Scheiß, du. Ach, do kommt danach wieder neue Job. Was ist das? Ah, das kann man alles freispielen. Da kann man lauter Leit sei. Lauter Leit. So. Da braucht man erst 25. Ja, ja, halt die Fresse. So, da müssen wir, Nee, ach, das ist kein Level. Das ist das Level. Punching irgendwas. Punching Bleeders. So. Ich bin fortgerollt. Oh, was ist das? Boing. Dum, bum, bam, bum, bum. Komm her, ich werf dich nuff. Yeah! Yeah! Das ist nichts mehr. Geht nichts mehr. Keeping hitting the bull, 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 until. Kriegt mich net. Das Spiel geht eigentlich nur drum, sich durch die Gegend zu kloppen. Das ist gewaltverherrlichend. Komm, ich werf dich da nuff. Geht mir gut. Komm, dann kriegt man auch noch. Kann man noch ohne. Ah! Ha! Ha! Hä? Ja. Ganz genau, ich war das. Ah, nein, ich hab's doch Karte! Mach mich, pump mich. So, jetzt wart. Nix mache. Was? Nix, nix mache. Pass auf. Was ist für ein Flasch da? Ha. Ich hab sie gepumpt, jetzt können wir da nuff. Du bist ein verrückter Hund. Oh, da unten ist was. Alter, ich wollte doch. Du. Oh, oh, oh. Hä? Ja. Ah. Oh. Man schlägt sich unweigerlich auf die Fresse. In the air, aim for ground and press to crush. Aha. Ja, jetzt. Nee, nee, nein, nein! Du bist immer so früh. Du schlagst immer und ich bin so. Komm, ich pump dich durch! Alter, hallo! Ja, muss mit Schmackes mache. So. Geht auch net. Entschuldigung. Oh, jetzt wollt mich aber reinreiße, ja. Ach Gott, ist das verrückt. Ah. Das muss schlage. So. Fuck. Ba, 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 hä? Das geht ab. Ja, toll. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Nix mache. Nix! Okay. Aus! Ist doch gar nicht. Aha, eine geheime Ich hab das gesehen. Ich hab das gesehen. Eine geheime Tür? Uah. Was geht da? Was sind das für Bazis? Woo! Du hast mich, ich bin durch die Wand durchgezittert. Durch die Box. Ja, und jetzt? Was wär, wenn wir auf der anderen Seite raus wären? Halt, ich mach erst. Oh. Yeah. Kann man die Bumbe? Die verfolge mir, oder? Verfolge die mir? Hä? Muss man mit der noch was machen? Ah. Ach. Ih, fett. Ich bin fett. Ich bin fett. Ui, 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 ui. Ah, schön. Schön! Wichser. Ah, ha, ha. Hilfe, Hilfe. Danke. Alter. Oh, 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 jetzt geht's los, jetzt geht's los. Wild, wild. Jetzt kann ich aber. Jetzt kann ich. So, durchgebummt. Wart. Ich trinke jetzt einmal ein Bier. Ja, gut, trinke ich halt auch. Ja, gut. Also ich finde das Spiel schon sehr anspruchsvoll. Fast schon anspruchsvoller als ein Buch von Shakespeare. Ja, doch. Oh, lecker. Shakespeare, dieser kleine Dackel. Das war jetzt aber ein kurzer Abschnitt. Ja, ich weiß net. Hab ich dich durchgebummt oder bist du reingezogen? Weiß net. Ich krieg das so weit net, Mann. Ich krieg das so weit net. Halt! Ah, du, ich glaub, meine Figur wird eher zu dir passen. Hilfe! Oh Gott. Wie macht man das? Ah! Oh, oh, das war tricky. Das war net gut, was ich gemacht hab. Und bam. Oh Gott. Na, Geria. Halt, komm zurück. Da Nein! War, doch, da war Geheimnis. Ich liebe die Tür, ich liebe die Tür. Ein Geheimnis? Ein Geheimnis. Kein Stehheimnis. Guck mal, vielleicht. Ja, ja. Guck mal her, ja. Ach so, ja. Guck mal her. Spring! Vielleicht, wenn wir zusammen da drauf springen. Da links? Spring mal links da drauf. Der blaue Ball links, das andere links! Guck mal her, ich mach's. Drauf. Guck mal her, ich mach's. Und jetzt! Ah. Das müssen wir halt gescheit machen. Komm her. Ja. Okay. Was? Ja. Spring mal. Wirklich drauf springe. Yeah. Ah, schön. Yeah. Das hast du gut gemacht. Hey, das hast du gut gemacht. Hui. Diese Action. Bam, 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 bam. Voll in den Arsch getreten. Ich will ein Rayman Fighting Game. Komm, du, heb ich dich auch noch drauf und dann. Ich will ein Nigeria. Oh, komm her. Oh! Ich will ein Nigeria-Game, das genauso ist. Einfach mit uns. Genau das Gleiche, nur mit uns. So, warte mal, bevor wir da jetzt Bam. aufmachen, ist da irgendwas noch? Was Ja. wir... Nicht da unten! Nicht Ja, da was unten! denn? Ach so, bevor wir das aufmachen. Ja, ja, genau. Aber Ich da bin drauf, bin drauf, ich bin drauf, ich bin drauf. Yeah. Baba. Schön. Shake, shake, shake. De, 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 de. Shake, shake, shake. Ah. Also ich find's das Spiel einfach geil. Das ist der Hammer. Rubbels, rubbels. Hopp, jetzt leck dich drauf und find's geil. Ja. Leck dich drauf und find's auch sehr geil. Ja. Oh, wir müssen noch mehr, wir müssen noch mehr Eis sammeln vielleicht. Kriegt er Macht da noch ganz andere Sachen. Spritzt ab. Vielleicht boomt er sich das Zeug dann nei, weißt du? Ja. Boy, dicke, doi, boy, dicke, doi. Ich hol gleich mal Didgeridoo, ich glaub, das schon hinten steht. Jo, jo. Soll ich mal Didgeridoo holen? Ah, du hast schon eins. Ah, ja. Geil. Ich hab jetzt gedacht, du willst, Mach mal für die nächsten zwei Parts. Wir nehmen übrigens zwei Parts auf einmal auf. So verrückte Hunde sind wir. So lang. So lang. Bei Back steht ein Ausrufezeichen. Lass mal gucken. Was ist da? Bam, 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 bam. Du, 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 du. Beckham hat ja auch einen Scheißnamen, ne? Ich bin rot. Ah, das freut mich. Ach so, das ist jetzt neu. Super. Du musst das machen, das, da drauf springen, was du sein willst. Oh, no, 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 ich bin rot. Ich will der Ober da oben sein. Der ist ja der Hammer. So, und raus. Keiner will das blöde Bauhaus sehen. Zack. Ah. Kriegst mich net, kriegst mich net, kriegst mich net. Ih. Halt! Hut! Was sagt dann? Perform your crush attack. Was? To leap? Was? Perform your crush attack on bouncy surfaces to leap higher. Also so, so, so. Und dann zieh mal höher. Komm, mach's amo, komm. Ja. So. Da drauf. Genau. So hast's gelernt. Du fliegst halt höher dann, weißt? Scheiße. Hör auf mit dem Käse! Hui! Hui. Fuck. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Hallo. Ja. Do muss einer owwe bleiwe, der annere muss die rote Dinger weg. Ah! Sammel se ei! Jetzt hab ich zwee. So, pass uff. Ich erklär dir das, mein Bu. Ich häng an der fest. Ist das geil! Ich will so hänge bleiwe für immer und ewig. Houdini! Houdini! Ah, do. Ist ja aber eng in dieser grünen Hölle hier. Mhm. Hui. Ach Gott, das is ja verrückt. Drauf auf die Mutter! Nee, nicht auf mich, nicht auf mich! Auf die Mutter, hab ich gesagt. Ah, nee, nee, nee! Ja, du bringst uns um! Do, do. Kann man da runtertauchen? Gar nicht. Guck mal, reicht sich, gell? Kacklade. Ah, vorher pump ich dich noch. So, und tschüss. Drecksack. Haben uns Fenster zugemacht, weil draußen regnet. Ist laut. Gott. Ah! Ah! Die Flasche muss pumpe. Wow! Halt! Schön noch eingesammelt. Ja. Das muss man kaputt machen. Ja, bis kaputt is. Halt! Das hol ich. Ich hol's. Soll ich's hole? Hol's halt. Boah! Ah, fuck. Net so hektisch, net so, ja, so, super, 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 bam. Mensch, ich kann es nicht! Ah, da war X dra. Warum war da X dra? Hätt ich's net uffbreche dürfe? Ha. Sieht noch gut aus. Du warst Ustro. Hä? Aber wenn das kaputt schlägst, dann gehen die komische... Halt, halt, Scheiße, ich kann nimmer zurück. Ja, ja, kein Ding. Ah. Oh. Ja, okay, jetzt. Gut. Gut. Super gemacht. So, und bam und bam und zack. Und weg is er. Und zack und bam und zack und ratz. Da unten is noch en Sack. Da unten is was, da unten is was, guck da unten. Das kann man net kaputt pumpe. Egal, das wär nur so e Herz. Braucht man net, wir sind keine Noobs. Hä? Warum häng ich da? Oh, grad mal Bier. Grad mal Bier hier. Ah, das waren drei Stück. Ah! Halt, ne. Oh, locker flockig, guck das an. Hä? Da hat's einer drauf. Da hat's einer drauf. Sammel's ein, sammel's ein! Das Einzigste, was du drauf hast, is Zappelak. Nuff jetzt. Nuff, du hast angefange, hol jetzt das Letzte. Wege dir hämmer's net. Ja, komm. Nee. So. Bleibst grad hier. Ich gucke, wo du bleibst. Ich renn jetzt die ganze Zeit in die gegengesetzte Richtung. Nein, mach schon net. Doch. Aber ich geh trotzdem vor. Ich kann gar net zurück. Ich will nimmer. Geh weg. Guck mal, wir sind im Vordergrund, ja. Ach Gott. Ich immer in den Vordergrund stelle. Guck mal, guck mal, was der macht. Der hat sich mit dem gelbe Vieh die Achselhöhle sauber gemacht. Ah, du rechts, ich links. Super. Ah, Sandwich. Ich glaub, Blau war cooler. Ja, ich glaub's auch. Und hier endet übrigens Part 1. Und tschüss. Und tschüss.